Ndikulandireni okondedwa omvera kwina kulikonse kumene muli, Msanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, komanso kwina kulikonse kumene Mmalawi amapezeka. Ndabweranso makamaka ine mfumu ya ndodo kudzala nyama kufuna kuti ndilankhulepo ziwiri zitatu maka zokhudza dziko lathu, komanso potengera mu nyengo imene tili ya inquiry. Amalawi, zikufunika kuti zitiphunzitse china chake pa ngozi imeneyi ya olemekezeka late malemu Chilima komanso anthu ena 8. Tuzindikirabe kuti anthufe tinalankhula mu zinthu zambirimbiri, kapena kuti tinalankhula zambirimbiri zimene zinali kuwapaka matope anthu ena. Ndiye ife ngati dziko, upepesa supusayi, upepesa zimakhala nzeru, komanso upepesa nkumene kumabweretsa mtendere ngakhalenso mdalitso. Nchifukwa chani ndikunena kuti zofunika titapepesa? Komanso mwina funso nkumalero kuti kodi omupepesa nkukhala ndani? Chimene ndikufuna ndifotokoze nchonena kuti pamene ndikulero kuti nzofunika kupepesa, zikutengera mmene anthu tinkalankhulira, mmene anthu amalankhulira, makamaka kwa anzathu a DPP ngakhalenso a UTM. Ndikuzindikirabe kuti kutakhala koona mtima, kokoma mtima, ndi kuti ifeyo ngati dziko limodzi tikhoza kubwera ndithu nkupepesa, makamaka kwa anthu amene ali ndi umunthu, chifukwa munthu manyazi andi manyazi alipo 5, koma pamanyazi 5 yo zitati zakuvuta, koma amodzi okha uzikhala nawo. Ena mwa manyazi ndiye kuti na amene munthu amampanga kukacha mmawa kuti azivala. Ndiye manyazi ngati awa ngofunikiranso kwambiri kuti china chake chikachitika, mwina tizilolo kukhala chete, kudekha, nkwamba kuyankhula makamaka patakhala zogwirika bwino, chifukwa amatero pachichewa onena kuti akuti salowa pa khoti ayi. Pa khoti pamafunika kuti munthu azikanena ngati iyeyo, umboni umene azipereka sonena kuti akuti ayi. Aa, ndikuzindikirabe kuti muimfa imeneyi andale ochuluka kwambiri apindula. Tunena pano ena nda president, ena ndi ma MP, mpakanso afikanso pa unduna, makhanso, ngakhalenso ena tere adapita ku embassy, ena akonzekera kupitanso ku embassy. Mutu wake nkhani ya ngozi. Ndiye chilichonse chimene munthu amapanga, makamaka pakakhala ngozi, pofuna kupezapo china chake cholowa, ndimakhulupirira kuti chilichonse kapena bizinesi iliyonse pamaliro imadula. Pamaliro sipopangirapo bizinesi ayi. Kozokhala ngati wawina, umakhala ngati wawina 2 3 days, ndama ija imabwerera. Nchimodzimodzi chuma chimene nchamnu wake, mwini wake akanguti wamwalira, chuma chilichonse chimasakanikira. Ndiye ndinafuna ndingupereka uthenga mwachidule kwa a Professor Arthur Peter Mutharika, a Namalomba, a Sulemani, a John Phiri, komanso mwapaderadera ndinafuna uthenga upite kwa uyu Mainja, Maria Mainja, a George Chaponda, Nsimbi ya Moto, a Chihana. Komanso ndinafuna ndipitenso kwa awa amene amamenyera ufulu chipani cha DPP. Awa ndi Bambo Kalindo, Anamiwa, Amtanyiwa wa Bakili Muluzi TV, Brother Salo, Amangoji, Ashumba ndi ena onse amene amachitowonekeratu kuti zolankhula zawo ndiye kuti zimalozera ku chipani cha DPP. Upepesa supusayi, chifukwa zoonekeratu zaonekeratu. Tiyamikire Akalindo komanso tidzudzule Akalindo. Akalindo ndi munthu mmodzi amene, ngati tikumbuka bwino, pa interview imene imapangidwa ndi iwowo komanso Brian Banda. Adakamba monenetsa ndithu kuti Chilima anachita kuphedwa. Moti lero lino namanena kuti ayi, sanayereredwe kapena kuti iwo alibe umboni. Nkhani yochititsa manyazi kwambiri komanso nkhani yomvetsa chisoni. Ndipo akamanene waje kuti ankamukonda Saulos Chilima, ndiye kuti limeja mbodza lenileni, chifukwa lero lino nimene inali nthawi yofunika kutuluka nkukalankhula momveka bwino, molimba mtima pa zimene ankazidziwa. Chifukwa ngati tikukumbuka bwino, amanena kuti boma ilili likangosintha, chilungamo chidzabwera pamterere. Mwakuti ambirinso nthawi imene amakavota amayesetsa ndithu kuti ife chipani chathu sitivotera poti kumene kuonetsa ngati kuti kwalimba kuti anthu akhoza kuvota nku DPP. Anthu amalola mwina MP usankha wina, kansala usankha wina, koma president amakeka amakavotera a Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu uvota kusozonena kuti padali chilungamo china chimene amadziwa kuti iwo akhoza kubweretsayo, koma ndiye kuti ni mkwiyo umene anthu adali nawo, amene amaona kuti mulimonse atalowa yawa ndiye kuti achakwera akamangidwa. Chifukwa kuvota kumene anthu idavota sidavotera kusintha boma, kusintha dziko ayi, kapena kuti zinthu ziyende bwino. Koma tinkavota ncholinga choti achakwera akafere kundende, achimwendo akafere kundende, akunkuyo akafere kundende, ajese kabwira akafere kundende, akamajekera amene tinkawanyoza kuti akamajekera akafere kundende, ambiri mbiri, a Valentino Phiri akafere kundende. Ndiye lero lino Mulungu sachedwa, safulumira. Ndikukhulupirira kuti kwa anthu anzeruko ku DPP, poti kuli mzimu woyipa kwa anthu anzeruko pano pazindikira, ena samathomatira nkhula kuti akulu, tisanamayi, tinapanga mistake kapena tinalakwa, chifukwa tinanyazitsa munthu amene sanafunika titamunyazitsayi. Tiyamikire kwambiri a former President Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Inudi ndinu munthu wa Mulungu, inuyo ndinu mbusa adi zona zenizeni, chifukwa munatukwanidwa, munanyozedwa, chinali chitonzo, munawoyedwa kwa wanthu, ndiponso kupatsani dzina la chikangawa. Lero lino ambiri akubanja la Malawi Congress Party awuyamika chifukwa cha pemphero la mphamvu limene mudalipemphera, chifukwa zinkafika pena pemphero chililipo ndithu, ena amafika pena mati kapena mwina, kapena mwina pamene zikhoza kukhala potengera amene anthu amanyozera. Koma lero lino potengera kafukufuku zikuchionetseratu kuti Mulungu ali mbali yanu, a former President Dr Lazarus McCarthy Chakwera, chifukwa nkhani iyi yatha, nkhani iyi yatha. Ndipo olo munthu atakhala kuti amakakamira, zikuchionekeratu kuti awawa ndiye kuti uganiza kumawavuta, chifukwa ndiye kuti akubanja kwa Kasambala adafotokoza momveka bwino, sadabise kalikonse. Ndiye kuti akuchipani cha UTM kapena kuti amene akuchokera mu office ya Vice President Dr. Lazarus, Dr. Chilima, amenewa afotokoza momveka bwino. Wina Nyondo afotokoza momveka bwino, chifukwa amenewa tidzizonena kuti akuchoka straight mu office ya Chilima, ndipo chilichonse chimene afotokoza pamenepa nchomveka bwino kwambiri. Akubanja la Chilima, msweni wawo wa Chilima adalankhula momveka bwino kwambiri. Terere lino akalindo namatembenuka kuti ayi, ndalama satana amene adampereka Chilima ngakubanja komweko. Lero akalindo zimenezo, mesa inu mumalira makubanja kumene inu potulankhula kwa nthawi zonse munkalankhulira ngati akubanja, ndiye lero inu mukhoza wapakaso, mufuna wapakaso matopa akubanja. Tatiyeni nthawi zina zake tizivomekeza, tikalankhulalankhula mabodza izifika nthawi ina yake kuti izone kuti apapa ndiye nthawi ya mabodza atha, kapena kuti apapa nkhani game yatani, yativuta. Aboni kalindolo mmene mulankhulira panopa, olo zichi munkalankhula za kujoni kuno, limeje mbodza, ndatsutsa poyera kuti limeje mbodza kuno simudabwere kwayo, koma mdangodziuchenjera paka. Komanso pamene paja pamene pafunika anthu akudziweni kuti inu mmanama kwambiri. Ndipo Amalawi, ndikufuna ndikutsimikizeni, Boni Kalindo kuno sadabwere ku Joni kuno. Kuno kuti ili mmakampo olekanalekana, ife tuyenda amene tili ku Joni ife. And chinanso kuti mutsimikize bwino choti Boni Kalindo munthu womatama zedi, munthu odzimva, osakhala pang'ono. Akale akhala adabwerako kunoko makampo awiri, tidakamuona. Ina makaniko kunguchoka mu Blantyre mupite ku Luwerezo uko, paliponse pamene iye wofuna kuti akapereke thandizo chani, pamene paja mafoto mafoto zimachita onekeratu. Timademo loti pali anthu 20, amapeza kuti pamene pajapo mpaka agone, azikhala ngati wakomoka, zambirimbiri zochitika. Ndi just imagine choko kumene nkubwera ku Joni kuno, akhoza kubisa alolo mchigoba. Zingatheke zimene zamalapo? Kali ndasakupusitseni. And inu muyike pasikelo kuti voice imene amayitulutsa mu nthawi yachakwera mpano pazokhala bwanji? Chabwino, kuyankhula kumene adalankhula na Malomba, just imagine munthu amalankhulira president, umalankhulira tu president konse, umalankhulira chipani, ndi azikalankhula muja adalankhulira muja, unena kuti nonse amene muli ku Joni kabweni kunoko, nonse amene mulibe mapepala, boma likumangeni kapena boma litimange tibwere kumeneko. Alo serious na Malomba? Anthu aka kachabwino, kuyankhula ngati kumene nkwakholo, poti zikakhala zinthu monga muja zidakhalikira muja kamene mene zililimu, ndikuti kunafunika kumalankhula mawu oti oyika pasi, oyika mitima pasi anthu amene ali kuno. Chinafunika numatilankhula moti khazikitsa mitima pansi. Mototu sitizima mpetulo ayi. Ndiye nafunikira na Malomba kuti inuyo moto omwe uzima mpetulo, chifukwa panafunika mnyankhule ngati kholo nomata mudziwe kuti pali zina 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 zimene zimene kutsatidwa, koma nafunika kuyankhula ngati kholo. Amala ambiri akuyana kwambiri. Komanso inu ndinu munthu mmodzi amene simumalankhula kwambiri, moti panafunitsitsa ndithu kuti kapena kuti ine cholinga changa panafuna kuti inuyo isakuphonyeni inquiry imeneyo, mukayankhekonso mafunso. Namiyo anse isamuphonye ayi. Wabeke Muluzi ndiye nduyo amakhala kudzenje, sadzika bwinobwino. Mukhoza muonanso wabeke Muluzi akati alankhula, alankhula zinthu zosagwira nkamodzi komwe. Ndiye chabwino, lero akuwuzana asilikali kuti black box ndege chidalibe kwakunkuyu, muzili chani zachimwendo atiuza, tidamva ndithu amene amagwira ntchito mu ofesi ya vice president unena kuti adapatsidwa limit kuti kufunika anthu 8, ndipo achimwendo adayankhidwa ng'ogwira ntchito mu ofesi ya vice president unena kuti ndege yadzaza, ndipo sizidali zoti zikuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party kapena ku ofesi ya Chakwera, koma zinkachokera straight ku ofesi ya Chilima. Bwanji manyazi pamenepo? Ndi Amalawi titakhala anthu oona mtima ndi anthu oti umunthu ulipo, tatiyeni titangu uvomekeza ugonja upepesa supusayi. Tapepesa Chakwera, tapepesa Chimwendo, tapepesa Jesse Kabwira, akunkuyu, komanso mwachidule tingupepese chipani cha Malawi Congress Party chonse pochipaka matope. Bodza lilimie ndi fupifupi, chifukwa limaoneka ngati lathamanga ndithu, limakhala nthu patsogolo, chunga kunyamabwera pambuyo, koma limafika pena limagonja. Ichi ndiye chilungamo. Zona zake nzakuti inquiry apa yathapo, palibenso china chimene chingabwere chachilendo chimene munthu akhoza kunena kuti ayi. Kumati kukabwera ujeni, kukabwera ujeni, onse amene anali ofunikira kwambiri kuti akadatulutsa mwina zosemphana ndi inquiry ijayi, ndiye kuti amene amalizika pano pa onse amene angamabwere ukuku nanthu oti azilankhula kuti akuti kapena ankati kapena tidamva mwakuti, koma onse aja alankhula aja namene watsalira kwambiri. Mwakoma nonse, mukhale ndi tsiku labwino. Zikomo.